Fre. Timabe, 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 Timabe. Yo. Pa zis zour fet de mer ki donn twa mama kado, to sipa koz ar li bien, res ar li bien, amenn li promne. Mama, li merit parfwa touletan, toulezour, li merit inpe lamour, inpe kado. Ek dan sa panse la, mo dir azordi, les mwa amenn mama enn salon, ek mo fer li enn ti pa, enn lakoup, enn netwayaz figir, enn ti zong, sipa ki zafer. Mo fer li enn sirpriz. E nou gete kouma sa pase. Ek boukou pou dir, "Wey, be Tom, to pe amenn twa mama, fek enn kout pas savon twa, si to fer enn lakoup de to seve." Me non, mo pa kapav koup mo seve aster la, parski mo pe kit mo seve long pou enn fim ki mo sipoze shoot an desam. Me mo pa la pou koz mo seve, mo la pou montre zot kouma sa se pas kan mo amenn mama salon. Ek la, mo pou al deswit, mo pou al anba, mo pou al dir li, fini fer so travay vit vit, nou pe al salon. Ma, to ena boukou louvraz pou fer la? Ta, toulezour pena louvraz, ta, toulezour ena louvraz. Be get sa. Fini fer sa. Ayo, nou va fer foot zordi. Non, ta salon. To fer spa, facial, spa, to fer, to fer. Ale, do ta. Pran plezir dimoun la, twa. Eh, se ta, fini pare, met twa bien pare vit, mo ta salon. Sir la? Sir de. Bon, sa to fer louvraz. Non, pena prank, pena, non, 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 salon. Ale, piski to pe dir mwa pare. Ale. Ale. Ha? To ena pou nou amenn twa salon? Pou nou amenn twa salon la. To ki fer? Sa mami bel. Non, pou nou amenn twa. Ki fer? To deza bel, mama. Ok, ou pli bel ankor. 500 kloke. Desann, mamzel, madam. Mersi. Desann. Me fode li pran mo seve. Se met enn kouler blond dan seve. Sa lamod la. Eta, me fode li trape. Li pou bizin trape. Met sa, met sa kouler la. Eta. Vwala, li pe vini dousman, dousman. Bon, to santi twa, ma? Mo santi mwa pe vinn bel. Ha? Santi twa bel? Mo santi mwa pe vinn bel. Mari atann, bizin atann sa. Ha? Mari atann, bizin atann sa. To trouv mo lamour anver twa, ha? Ha? Mo sakrifis mo pe fer la, mo pe atann twa dan salon. Wey, ta, ta, wey, mo kontan twa selman. Mwa, mo anvi enn lot 10, sa ki bon. Lindi nou ale. Nou 10. Ah! Me sa trouve? Ek sa lalimier zonn ki pa ti la. Mo ledan paret zonn. Lerla dimoun dir mo ledan zonn. Me anverite pa zonn. Eh, vwala. Lindi la, to pou al laba? Of course, lindi. Me selman, Abhishek, sa ti enn dir, 1 er, nou bizin vini rant laba. Nou al dan taxi. Non, de bis gagn direk. Redwir la, pa redwir. Vwala. Eh, tifi, rann servis sa la, mwa, sa se bien. Sinon, mwa, enn problem lor ou la. Kontan mwa? Mama, wi. Kontan mama? Wi, wi, bien korek. Hein? Wi. Sir la, mama? Wi, wi. Si mama fer ditou, mama, dir mwa. Wi, mo dir twa. Non, ti personn, mama, ti kriy, ti sov, ti personn, mama. Mo finn dir twa. Wi, mo dir twa la. Aster ou pa dormi. Non, vwala. Maintenant, alor, session faciale. Pa filme mo vant, hein. To face pou vinn sal la. Savedir, isi nou fer make-up, isi nou fer brushing, haircut, isi nou fer epilasion, isi nou fer nail, savedir zong. Wi, ou ti kapav dir mwa ki ou pe fer la? Ou pe pas sa lor mwa, mwa, ki ete sa? Sa fer epilasion soursi avek sa. Epilasion fer koumsa aster? Wi. Mwa, mo fer difil. Non, mwa, de gagn dimal, hein? Ditou. Hein? Ditou. Epi, super sa. Sa e nouvo. E ki ou problem ou? E ki ou problem? Ou pa kapav get mwa trankil? Ou pa kapav les mwa trankil? Ki ou problem ar mwa? Mo konn mem bogos mem. Pa fer sa, hein? Oh. Ou get mwa bien. Alor, tou bann dimoun bizin demande ki kote mo ete la. An se moman, mo dan enn salon apel Akrish Beauty Care, ki se trouve à Curepipe, Aux Coulées, chemin Gottret. Gottret? Semin Godfrey. Wi, savedir ena enn laboutik ki apel Laboutik Etwal. Zot rant dan semin, zot vini, ena enn lakrwaze, ena enn touke, mo trouve laba. Touke mem la, non? Kovil sa, misie! Eh, sa konn dir aster. Zot rant Kovil, la zot trouv li la mem. Acris Beauty Care, where the real beauty is caring. What an English! My English is very best. Merci beaucoup. Ki to pe dir mwa? Mo dan lopital. Mwa, sa, mo get mwa. Mo dan lopital, mo get mwa. Eh, pa fer koumsa, garson. Se jokes, man, se jokes. Tou seki mo fer la, se bann jokes. Mo pe santi mwa dan lopital mem la. Non, to alez, se bon. Wi, mari alez. Alez la, pa ti vinn lamezon la. Konbien to kontan, man? Wi, iPhone 10. iPhone. Non, ou prefer mwa, vinn mem kouler mwa la. Li bon la? Wi, li bon la, pa gagn traka. Ou sir la, hein? 100% sir. Ah, mem kouler, se mwa. Wi, same, same. Same, same. Mother. Son, same, same. Gold. Fotokopi. Fotokopi. An pasan, sa kouler la, mo ti ve dir, hein, sa. Ah, dakor. Wi, to trouve la, li pe tir mo button la. Li met enn take laba. Ah. Pa kriye. मर्द को कभी दर्द नहीं होता। Kouma to pe dir, pa kriye. Ale. Non. Kouma li dire sa? Nou pou pran tan. Hein? 30 minit, 30 minit. Ale, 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 aret, aret record. Parski mo pe pa kriye. Ase, ase record, mamzel. Mersi. Ki ou pe fer mwa, mwa? Non, se kwa sa? Vaper. Me, li pa pou toufe mwa, ti... Mo pe toufe, mo pe toufe. Mwa la pe touf mwa. Mwa pe kapav. Non. Degaze, degaze, tir sa lor mwa. Nepli kapav. Tou, tou, tou. Li atann, li atann boukou la, la. Hein? To konpran sa, ma? Pa tro. Ma! Mwa la pe touf mwa, vaper. Ma! Mwa la pe touf mwa. Ki pe fer mwa, ma? Pa tro. Non, sa li pou ouver so bann por, si mo bien konpran. E la, ou pou tir so bann malang. Malang, hein, li sorti. Ah, ki ou pou fer la? Sa pe zis ouver por. Ah, ou ouver li. Ou ferm li, si ou ferm li, silvouple. Non, non, nou ferm, pa ferm, ah, zis ouver. Ale. Wi, la, so por nou ouver. Wi, nou ouver net. La, ki ou fer la? Aster nou fer masaz lor so figir. Ah, masaz figir tou? Mo ti konn zis masaz soz. Tousala fer, mo pa ti kone. Tousala ena. Sa se la, se dan zel masaz. Ale, ou pas sa dan so figir la. Avek sa la, parey. Tou profesionel la, profesionel, profesionel la. Tou profesionel. Ki ou problem ou, mamzel? Li dan faz final la. Wi, final. Tann bien, sir la, hein? Sir la. Resi fini, ma? Wi. Kouma to santi twa? Mo santi mwa bel. Hein? Mo santi mwa bel. Montre mwa enn kou. Montre mwa enn kou. Waouh, la peau très propre. Cheveux bien lisse, non, bien lisse. Apre, non, kouma nou fer apre? Bien glase. La peau bien glacée. Voilà, mesdames et messieurs. Ki ou gagn? Ki ou gagn? Oui. Mesdames et messieurs, voici la fin, la fin, la fin de sa vlog la. Sa ti pe ki gagn an mwa, matlo, fouf. Ouais. Ek pa bliye, vinn fer enn tour, kan zot ena bann zafer de salon pou fer, figir, seve, vinn check Acris Beauty Care à Okoulé, semin Gotwa. Gotwe. Ek mersi, mersi boukou pou madmwazel Krishma, mersi boukou pou ou. À bientôt. À bientôt. Ek mo espere ou gagn boukou, boukou plis klian. Mersi boukou. Ek sa tifi la, ena so problem li. Ek la, inn ariv tar. Inn ariv ler pou ale. Wi, nou bizin ale. Sa ferme port, nou ale, mo trouv zot demin pou enn nouvo vlog. Peace! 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 Drop it.